กูบ้านที่จะใช้กระไรมวยสถานขนมพูมังกอบานที่มวยคมังกอบานสระกองมีขาดกำปองแชมป์กำปองตามินกาบอกสำเร็จคลางเหมือนเต้นปีตุสนาผมมันโผล่ออกเนียตามมาดาคายดูกันดาพูมเนี่ยนี่ขนมปริชินจะกำปองเชี่ยให้กูจีกูบ้านมวยประเภทได้เป็นไลน์มาขมายแต่วิลล์อ้อยสะอาดเหมือนเดิมจะโตจมูกกับบ้ากระดองจมก็สั่นบอกวิเคราะห์วิเคราะห์บอกเรื่องอะไรมาด้วยให้ประดับประดาจะอังจะไอ้มาวิ่งยืบกระเจาะจึงกระเจาะจึงจะลุกแต่มาด้วยให้ยืบปลายบุกบุกบุกได้เลยบุกดึกงมแต่มาด้วยนี่คือจีวประเภทกูบ้ามุ้ยได้ไล่แต่มาด้วยผมมาผมไล่ให้ไล่ไปเชียงที่ก็ปั่นใจสะอาดเหมือนเดิมผมมาผมให้ยืมมาจากกูบ้าบันดาชมุท้าริชไซกระไรมวยได้สตาร์ทในขนมคุ้มองค์กรบ้านคมองค์กรบ้านสระกองขาดกับบุกจามมันตรมตาปนอโกบาริจิไซกระไรมวยคือจีบประเภทโกบามวยได้เอาคนละอ้อแมนเต้นในขนมคางขาดกับบุกจามยืมเมื่อเก้าเวียนหนึ่งมวยหนึ่งมวยโป๊ะปิ้งตัวดาวจังใจจงโกกับบ้านพลายโบกับบ้านยิบจีบีเซนกูบ้าได้กำรอบมพอดนะคือกระโจจึงวิกูวิจดูไปดูแซ่ตามันคือกำรอหนังมีนนะในขนมปริจินจากกองจีบยืมให้เลยนี่กูนึกทะเลเมาหนึ่งกูกระโจจึงวิจดูหล่อได้นะพวงมาลัยพวงอ้อเหมือนเดิมเลยยืมก็เลยมาเมื่อเมย์กูจะตามเมย์กูนั่งหล่อปั่นปั่นนั่นบันจีกูบ้านั่งเอาคนหล่ออย่างนี้นะมีคนมาทีมันซื้อจีหล่อนานาเด้นะพวกมันผมมีคนมาซื้อจีหล่อนานาเด้มีคนตัวตีมีคนฮาริยานายืมวิ่งมาซื้อทุ่มเด้นะตัวตีก็ปั่นตายเอาไว้ได้ไปเส้นนู้นคือกูบ้าดิจิไซกระไรมุ้ยคือเอาคนหล่อเหมือนเดิมจะตรงจมูกปลายโบกจงก็บ้าเราจงก็คือหล่อก็เจาะจึงที่ลุกหล่อเหมือนเดิมហើយមួយទៀតនេះគឺជាកូនរាជសីក្រៃមួយដែលតែក៏ស្អាតណាស់ដែរណាបងប្អូនបងប្អូនមានទីជមើទៅហើយជើងស្នប់មួយតែម្ដងទាំងអស់ហើយក៏ចកជើងហ្នឹងក៏វាជុបល្អទាំងអស់ហើយស្អាតមែនទែនមើលអត់ណាយទេណាបងប្អូនអត់ណាយទេនេះគឺជាប្រភេទគូដែលឡាយមកខ្មែរយើងហើយល្អហើយស្អាតស្អាតមែនទែនបងប្អូនហើយនេះហើយគឺជាម្ចាស់ដែលគាត់កូបាម្ចាស់កូបាដែលនៅកូរ៉េណាបងប្អូនគាត់ថាគាត់ single 13,500 ថ្ងៃហើយគាត់គាត់ single អត់ទាន់មានប្រពន្ធទេអញ្ចឹងមកអាចតាក់ទងបានអាចតាក់ទងទៅខាងកសិដ្ឋានកំពង់ចាមកបានលោកគ្រូអ້ອຍតាក់ទងជាមួយការបកាត់មេគូឬក៏មាន spam ដែរឥឡូវរីចសៃឥឡូវមាន spam ណាបងប្អូនមាន spam ឥឡូវ spam មួយក៏បានធ្លាក់មកបដាបដាហើយតាក់ទងជាមួយ spam ទីចសៃក្រេមួយអញ្ចឹងល្អមែនទែនអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនអាចតាក់ទងជាមួយកសិដ្ឋានកំពង់ចាមបានឬក៏រហស្សនាមគាត់ហៅថាលោកគ្រូអ້ອຍឬក៏អាចតាក់ទងទៅបងប្រុសម្នាក់ដែលនៅខាងកូរ៉េដែលមានឈ្មោះថាសុកហៃអូប៉ាសុកហៃអូប៉ាអញ្ចឹងអាចតាក់ទងទៅគាត់បានណា follow គាត់មាន 7.7k ហើយនឹង following 1.2k អញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូននេះគឺជា Facebookតាក់ទងជាមួយម្ចាស់កូបាទាំងពីរអ្នកទាំងម្ដងម្ចាស់កូបាអារីទសៃរ៉េមួយដែលមានឈ្មោះថាកសិដ្ឋានកំពង់ចាមឬក៏សុកហៃអូប៉ាណាអញ្ចឹងអាចតាក់ទងទៅគាត់បានណាគាត់មានពុយគូល្អល្អអាចតាក់ទងមកកាន់លេខទូរស័ព្ទ0887712414មួយខ្សែទៀត0714855251អញ្ចឹងយើងអត់តាំងតាឆ្ងាយទេយើងមកមើលជាមួយកូនរិទ្ធសីក្រេមួយតែម្ដងនេះគឺជាកូនរិទ្ធសីក្រេមួយដែលទំនៅធ្លាក់នេះណាពុកម៉ែបងប្អូនហៅអង្គចាញ់ធំមែនទែនផ្លាច់បុកក៏បានចង្កក៏បានហើយទំនៅធ្លាក់ទៀតល្អមែនទែនណាអញ្ចឹងមកលហើយនៅក្នុងវិរិជនិច្ចកម្ពុជារបស់យើងគូបានដែលឡាយពីឈាមគឺមានតែរិទ្ធសីក្រេមួយទេដែលឲ្យកូនល្អល្អមែនទែននៅក្នុងវិរិជនិច្ចកម្ពុជាអញ្ចឹងយើងមើលឆ្អឹងឆ្អែងគូដែលវាទំតែធ្លាក់មកណាពុកម៉ែបងប្អូនយើងមើលរូបរាងទាំងអស់ថាពុកម៉ែបងប្អូនវាធំល្អមែនទែនទាំងផ្លែបោកទាំងក្បាលទាំងកដោចង្កទាំងឆ្អឹងឆ្អែងគឺល្អមែនទែនហើយពណ៌សម្បល់ទៀតសោតគឺពណ៌វាមានក្រហមហើយស្អាតមែនទែនជាប្រភេទគូបានមួយដែលឲ្យកូនល្អល្អមែនទែនអញ្ចឹងយើងមើលកូនទៅឆ្អឹងឆ្អែងល្អមែនទែនជាពិសេសនឹងយើងពុកម៉ែបងប្អូនយើងមើលម្លងក្រោយណា
mà ở tay mà đó hay tệ tôn cho người cái trọ trương cứ chút lúc được xe lò mình đang chẳng chỉ có hết cụ ba mũi đại cầm rò mình đang là không phải trên này chẳng cầm chỉ bởi dưỡng đã ở con lò lò mình đang chẳng dưỡng mà cái lệch mà mới con này đi chạy xây mới đi con này đi chạy xây cứ tra mình đang nát của ngoài bồn dưỡng mơ con này đi chạy xây nát cứ thôn mình đang của ngoài bồn nát tâm thể cài tế ban và mang thành thôn mình đang hay nít cứ chi ở sạc cam mà hiệp đại chặt ai đi đi tại chặt câu này đi chơi say ai bấm bạc đắt ngoài việc hay bị bấm bạc mình tên hay đánh bàn bấm bạc ra cô nó bị chăng nó quạt mong bị chăng cho anh cứ thôn lo mình tên à lỡ dương mà có lấy mà mưa mê cô nó mua chết hay có câu này đi chơi say đái câu chuối chứ mưa phải bồ với tới chứ mưa chẳng có với tới cô gì tới cô ắt sẽ xong lần ban câu chân rồi nè ở mai viết được ta mế mình chơi chân co mà tay bộ côn thôi lại máu lại bộ của bạn chân co của bạn chân của bạn của chọn chân của chỗ lục lo hay đi cái chiếc sạc cam mà phim côn cô của cũng thể lột nè sạc bài riêng riêng mình đang tiện tồn cho mỗi cái sạc phim bị lo mòn to mình chân của mày còn chưa mưa tới nè câu này đi từ xây mũi mũi cứ lo mình đang chọn cho anh cứ bắt tục tay mà đầu mình ai cho xa mình bán nữa à lời những đặt nạ còn ở đó nó mình còn mình spam còn mình spam cho ra nè chân dùng mẹp và cắt ao chung cục mang bộ ổn ở khả nét tàn bản đá khách bản đá phô bản đá sổ nên nó không bởi đi trên trạm Campuchia để trong ban spam mà đi tới xây cái đề mối ai tệ tôn thật căn lấy tù dọc để còn toàn để nhóm dễ dưới khả nơi kẻ cả đá vì đấu khả năng vì đấu chứ tệ tôn chỉ một câu để đi tới xây chân dùng mưu sử dụng mà phép lộp ông mà nẹ để còn căn câu này đi tới xây để tâm thức lẽ món cứ bởi bạc vô đề xa bị chẳng mình đây chân dùng mà còn lấy một mơ câu này đi tới xây mới tiếp đây câu nào đi từ xây thì mỗi lần mỗi cứ ốc tốt tay mà nó của mày còn ốc tốt tay mà nó mưa cho ông mưa cho ai biết cái chỗ chưa biết đầm na bao vía trong cỏ bao vía ở JP rụp riêng bao vía nó cứ ốc tốt cứ lọ cho tay mà nó nát của mày còn tới lấy chưa mà còn lấy mà mưa câu đi từ xây một chiếc đi chỉ câu câu mỗi đại vía cả ban giờ về đập pi thế này đã lọ mình đang sàn mình đang nát của mày còn hỏi thông mình đến chân đọc phi thứ ngay đi thì thông trong phi khai ba thằng hai con mai con nhưng cứ chia chẳng nát bảo nó mỗi thế tôn chỉ mỗi ca chỉ chân cô nó không sắp thêm một đó con mai con chân bàn ở bông phố mà nè đến nó khăn cờ đấy có tại ta chúng rồi lực tức chất ao giờ nè tụi nó không riêng lực tôi bị sai chỉ chân cô nó không bị chân chả cầm chia tới làm bay bàn con lo lo làm bay bàn họ bây giờ chỉ cho thế tôn chỉ mỗi ca chỉ chân cô nó không sắp chân bia mình thay thế hay cô bia mình học bài chân cô nó không bị chia được cả chạm cao chứ vì là all all tràn bớt xin những ngon châu bị khang bị chia được chạm thái có những lực khác về bị chờ những ai cũng chăm mong họ họ lại chờ tái cũng mà tái nhưng cô nó không sọc dương dương ở sơn miền ở bành hà họ họ chẳng hạn tiết ra xa bị chia cả sọc dương thì có bị chia chôn dương chân chấm lại để bạn nào thòm chết ở sơn chia làm để bạn nào này ở phở xa là chia tùy mi đối chia phở thân nam chạy chân thế chân nhóm từ lấy mà mơ câu nó ai đi cho xây cái đấy mua phải tỏ tình hay ni cứ chỉ câu này đi cho xây cái đấy mua cứ lo mình thấy nát của mình cũng dùng mưa đấy chọn với chọn anh với hai cái ba cái áo trong vò cứ lo mình thấy nát chắc là không sát mình đem cũng mang buồn đấy áo câu này mua nhưng mỗi tẹo tôi chỉ mua câu như câu chưa mua đấy hay mình tha po của ho mình tha po những thứ lớn thì mua tới câu như này mua nhưng mỗi cứ chọn cho anh có chọn chứ trong co phải bố cứ lo lo thằng ông mình thay nhi mình thay chung mua hay xa xa mình thay hay crack lo mình thay cùng mình bốn như tôi chỉ với mỗi đại bị lo xem mẹ bà đi cho xây cái đấy mỗi để bà được nâng khang khai cùng bông trăm được nâng khang cả sự khang cùng bông trăm tầm đó để nơi khang khổ lục cru o tầm đó chân dương mơ sự cam mà phép đi cho xây cái đấy mỗi cùng bông tài liên tập nâng cùng mình bốn dùng mơ play bộ đi cho xây cái đấy mỗi tập ta mình play bộ cụ ba nát đài vì lại vì chiếm nhận thông đề thì sẽ xây hay bánh đề thì sẽ xây thì cầm rõ nó mới nằm cầm rõ nó mới nằm chân chương cần lấy một mưa chân co vía có việc bàn cơ chọ chương với cứ vi chụp đục lọ mẹn tên cơ chọ chương với cơ chọ chương xe hay chụp đục lọ mẹn tên chân phục mang một ổn complete cho subscribe phần này ná nên bây giờ nhóm cục bông tài này dễ chứ chưa cho subscribe mà nè mùi tới để tôn cho mùi cô ba nó không sọc được có cô ba cả đời sọc được có cô mê cô là all on không có địa chỉ này chạm cam chia khi mình vô như vậy là không bị tàu này cảm thấy chán là bây giờ cũng mang của nó học nhé bạn score bạn đăng bạn lưu âm bị cô là không sợ bạn cảm thấy chán là không mang của
chẳng dừng mà đi chơi xây cái này mua bắt to thì nè xôm bay thì khăn ông biết đọt lò mình đây hay bắt đá bỏ hiến cỏ chẳng dừng mà cái này để viết đẹp vào đứt đầm rây thêm ra một mạng vốn lòng cry mua thêm lòng hay cry mua lò mình đây đi chơi xây cái này mua tôi chưa có phép cụ ba mua đàn lò chẳng đi cứ chia spam rồi bỏ hai đi chơi xây cái này mua ba cứ mình rob rồi spam thêm lòng tại tôi chưa mua đi chơi xây cô nào đi chơi xây cái này mua chúng lo mình tên cũng như cái chảo cả mối tam mà đặt hay mà đặt cung và sinh thì chương mình ai được mê tự đặt tòa của bán cười cờ dương ai đặt tam bài sầm bạc như mình của bán nếu không phải chỉ là chặt không chỉ với chương ở lợi dụng miền thẳng bài sầm bạc như mình hay là cũng mang bốn thằng bài sầm bạc như mình hay chúng ru ro láng thì tôi dùng một con là đi chơi sấy con là đi xây nửa rú chúng dương trời tái nom kia đặt vui cô đại lo đôi chân ngoan là xét sầm vẫn không mang bốn cho nó là xe xe mất đưa cho admin spam thế có bàn tay kì dục mê cô dâu tận đại cho mọi thì cho xây cái này mỗi cư tràn như thế chân đi cư chia với mỗi đại chia trong nơi mỗi đi có bằng hai nhóm phí và tệ tôn cho mỗi ca chân châm cô nó không phải chuyên chạc phẩm chia được có bằng hai nhóm phí câu này đi cho xây cái này mỗi đại nơi kháng khai tâm bóng.